Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou'nn ariv nou katriem epizod lor lakestion de zakat. E azordi, enn size tre inportan ki boukou bann dimoun kontign rant dan konfizion lor lakestion de an-nisab. An-nisab, dan sertin masjid, bann dimoun rantre, zot pou trouv nisab 85 gram lor. Ki vedir, si arive, a tit dexanp, 1 gram lor, li 1000 roupi, alor, dan sa masjid la pou mansione ki nisab pou enn dimoun li tir zakat, se 85 000 roupi si li ena dan so posesion. Par kont, nou kapav etone si nou rant dan sertin lezot masjid e nou trouv nisab li pli ba. Nou kapav trouv nisab lor 15 000. Ki nou rant dan masjid, nou trouv nisab 15 000. Alor, kifer sa diferans ant sa de nisab? Eski nisab 85 gram lor? Eski nisab oubien nisab li mwins ki 85 gram lor? Sa kestion, se enn kestion ki tre inportan. Toudabor, pou nou kapav konpran sa problem, nou bizin retourn a lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena lapies de mone ki ti servi, se pies lor e pies larzan. Dirham e dinar. Alor, donk, nou ti ena de pies e Leta Islamik a lepok ti pe servi bann pies lor dorizinn romenn e pies larzan dorizinn pers. Sa bann pies, alor, bann dimoun ti pe tir zakat lor sa bann pies lor e bann pies larzan. Kouma zot ti pe tir zakat? Bann pies lor, zot ti pe tir zakat si zot ti ena dan zot posesion 20 pies lor dan zot posesion ki finn reste pandan enn ane. Si zot ti ena, alor sa 20 pies lor, li ti ekivo 85 gram lor. Parski sak pies, li ti egal a 4.25 gram. 4.25 gram apepre, sete enn pies lor a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sinon, zot ti pe tir lor larzan, bann pies larzan, si ariv dan zot posesion 595 gram larzan dan form bann pies. Alor, dan sa sitiasion la, frer an Islam, selwi ki ti ena 20 pies lor, li ti pe tir zakat, ki ekivo 85 gram lor, alor li ti pe tir 2.5 poursan de sa 85 gram lor. Selwi ki ti ena dan so posesion enn sif de 595 gram larzan, zot ti pe tir 2.5 poursan de sa 595 gram larzan. Alor, frer an Islam e ser an Islam, nou, a Lil Moris, oubien dan sa lepok, nou reper, eski nou reper? Azordi, nou ena biye, nou ena coin ki an metal, nou ena biye an papie. Eski sa bann biye, sa bann coin, zot reper, se lor oubien larzan? Alor, bann ki finn pran reper de sa rises, de sa lamone likid, si nou finn pran nou reper apartir lor, alor donk, nou barem, li pou vinn lor, 85 gram lor, si so egal dan valer larzan likid, li ekivo 85 gram lor, alor si sa finn res dan nou posesion pandan enn ane, nou pou tir 2.5 poursan de sa valer. Dizon, si nou dir, par exanp, 85 gram lor, 1 gram lor, 1000 roupi, alor si nou ena 85 000 roupi ki finn reste pandan enn ane ki nou pa'nn servi, alor 2.5 poursan de 85 000, li vedir zakat eligible lor sa larzan. Me si enn dimoun inn pran silver kom barem, donk, nou konn pri silver e pri lor, li tre diferan. silver, li tre, tre ba. Par exanp, la, aktielman, probableman, 1 gram silver, a tit dexanp, li pa plis ki 20 roupi. Li pa plis ki 20 roupi. Ki vedir, si nou dir, par exanp, 1 gram silver, 10 roupi. Alor, 595 gram lor, li fer apepre 5995 oubien 6000 roupi. Sa se nisab. Vedir, selwi ki ena 6000 roupi dan so posesion pandan enn ane ki li pa'nn servi, alor zakat aplikab lor sa larzan. Li depann kot nou pe pran nou reper. Eski nou pe pran nou reper lor oubien larzan? Si nou reper lor, donk so barem, so nisab, li pou apartir enn sif tre konsekan. Me si le nisab, li finn baz lor silver, so nisab, alor li pou enn sif tre, tre ba. Se pou set rezon ki, parfwa nou kapav rant dan masjid, dan sertenn masjid nou pou trouv nisab. Par exanp, enn sif tre konsekan, apartir 85 000, apartir 100 000, apartir 150 000, depandan pri gram enn lor. Me, si nou rant dan sertenn masjid, nou kapav trouv pri nisab, vedir li kapav 17 000, 15 000, 20 000, se par rapor a benchmark ki nou finn pran, barem ki nou finn pran, se silver. Alor, ki nou swazir? Eski si nou ena larzan dan nou posesion, nou ena enn som larzan ki nou garde dan nou posesion, e sa finn fer enn an, kalandriye liner. Dizon, mo ena 100 000 roupi dan mo posesion. Oubien mo ena, par exanp, a tit dexanp, mo ena 80 000 roupi dan mo posesion. Si mo pou pran mo reper lor, definitivman, si nou pe dir 1 gram lor, li kout 1000 roupi, savedir fodre mo ena 85 000 roupi ki finn reste pandan enn ane pou ena zakat lor la. Alor, si mo ena 80 000 roupi, pena zakat dan mo larzan. Parski li pa'nn atenn sa nisab de 85, valer 85 gram lor. Me si mo pran mo reper silver, alor si nou dir a tit dexanp, nisab silver se 20 000 roupi. 595 gram larzan, dizon par exanp, li ekivo a 20 000 roupi. Alor, si mo ena 80 000 roupi ki finn reste pandan enn ane, ki vedir zakat pou aplikab dan sa 80 000 roupi, mo bizin tir 2,5 % de sa 80 000 roupi. Alor, swa lor, swa larzan. Ki vedir si mo pe baz lor lor, mo sif bizin, mo sif ki mo ena dan mo posesion pandan enn ane, li bizin konsekan. Si mo pe baz lor silver, alor li bizin, li pou definitivman, si mo ena mem enn ti som larzan, petet zakat pou aplikab. Eski se enn swa? Mo swazir swa mo pran mo reper lor oubien larzan, oubien ena bann oulama ki finn servi, vedir finn rekomann nou lor ou larzan. Alor, si nou pou get dan bann lekol de panse, nou pou trouve ki mazhab Hanafi, mazhab Shafi'i e mazhab Hanbali. Le trwa mazhab, zot lor lopinion ke nou pran, vedir nou swa, nou fer nou swa par rapor a ki pli profitab pou le pov. Bann dimoun ki pov, ki pli profitab pou zot. Si, par exanp, nou pe tir, nou dan enn pei kot laplipar dimoun, zot zakat aplikab lor zot. Zakat aplikab lor zot, alor definitivman, nou finn pran nou reper lor oubien silver, li pa pou afekte, vedir nou zakat, ki vedir nou pou tir mem zakat. Par exanp, mo dan enn pei, par exanp, dizon nou dan bann pei arab ki bien ris, ki tou mizilman dan sa bann pei, dan sa pei, laplipar bann mizilman, zot ena enn gro som larzan ki zot garde, ki'nn res avek zot pandan enn ane, 100 000, ena 1 milion, ena 100 milion, ena miliar. Ki vedir, mem si nou pran li, so nisab lor oubien larzan, ki vedir lor sa bann rises, zakat pou aplikab. Alor la, swa ki nou fer le swa lor oubien larzan, li pa pou afekte le pov. Ki vedir dan toulede evantialite, zot pou gagn zot par de zakat. Me si nou dan enn pei kot bann dimoun, bien pe dimoun ki ris, laplipar zot dan de laklas mwayenn oubien zot pov. Alor, si nou dan enn pei kot nou ena 100 000 mizilman, nou ena 10 000 mizilman ki zot ena larzan plis ki 100 000 garde pandan enn ane. Plis ki 100 000 garde pandan enn ane. Bann leres dimoun, zot pena plis ki 50 000 garde. Alor, vedir, si nou pran nou barem lor lor, ki vedir selman enn ti poursantaz de bann dimoun ris dan sa 100 000 mizilman, dizon 10 000 ki ena plis ki 100 000 roupi garde dan zot posesion. Alor, dan sa sitiasion la, ki vedir, si nou pe dir 1 gram zakat, 1 gram lor, 1000 roupi, alor fodre zot atenn enn nisab de 85 000 pou ena zakat, ki vedir, dan sa sitiasion la, selman 10 000 dimoun ki pou tir zakat. Selman 10 000 dimoun, parski selman 10 000 dimoun ki ena lao 100 000 dan zot posesion pandan enn ane. Bann leres dimoun, swa ki zot pena larzan, oubien enn bon poursantaz ladan ena, dizon nou dir 50 000 ladan, ena selman, ena, dizon 50 000 roupi inn garde. Ki vedir, pou zot zakat pa aplikab. Alor, ki'nn arive la, si nou pou pran lor kom reper, selman 10 000 dimoun ki pou tir zakat. Alafin, ki pou arive, se ke bann pov pou penalize indirekteman. Parski selman 10 000 dimoun ki pe tir zakat, alor zot pou penalize par rapor a sif zakat ki pou dan an sirkilasion. Me si dan sa sitiasion la, nou sanz nou reper, olie nou pran lor kom reper, nou pran silver kom reper. Alor, silver kom reper, silver so nisab, li kapav tourn otour 15 000 a 20 000, par exanp. Alor, si nou dir silver reper, alor konbien dimoun pou tir zakat? Se pa selman sa 10 000 dimoun. Nou ena 50 000 dimoun dan sa 100 000 ki zot ena larzan 50 000 garde dan zot posesion pandan enn ane. Alor, si nou pran sa 50 000 dimoun, zot 50 000 roupi ki zot garde, e nou pran sa 10 000 dimoun ki zot ena odesi, plis ki 100 000 ki zot garde dan zot posesion, alor nou pou trouv nou, konbien dimoun pou tir zakat? Nou pou gagn 60 000 dimoun ki pou zakat pou aplikab lor zot larzan. Alor, 60 000 dimoun pou tir zakat pou donn o pov. Alor, dan sa sitiasion la, dan sa kontex, le pov, li pou pli benefik pou zot ki nou met le reper silver. Parski la, 60 000 dimoun pou tir zakat, ki vedir sif zakat ki pou an sirkilasion, li pou enorm, si nou pran li par rapor a silver. Alor, pou set rezon, sa trwa mazhab, zot dir nou ki, dan bann kontex, dan nou pei, nou bizin gete. Si nou trouve ki si nou pou pran nou reper lor, alor finalman nou pou trouv nou avek enn nonb limite de personn ki pou tir zakat, ki zakat pou elizib pou li. E evantielman, bien pe dimoun, vedir ki pou tir zakat, ki pou donn o pov, alor nou bizin shifte li ver benchmark silver. Nou bizin pran nisab silver. Alor, dizon par exanp, dan kontex Moris, si nou dir par exanp, nou ena barem, la aktielman apepre li 1500 roupi. Si nou dir nisab lor, li 1500 roupi. Azordi, dan Lil Moris, 1500 roupi. Petet li apepre 1400 e kelk. Nou dir, pou, vedir nou gagn sif ron, li 1500 roupi. Alor, selwi ki ena nisab lor, komie li bizin ena pou zakat aplikab lor li? Ki vedir li bizin ena 85 000 plis lamwatie, nou dir koumsa, 42 000, 85 000 plis 40 000 fer 125 000, apepre li pou ena 128 000. Ki vedir fodre enn mizilman, li ena 128 000 ki finn res dan so posesion pandan enn ane pou ki zakat aplikab lor so larzan. Eski dan Moris, komie dimoun ena enn sif ase konsekan, 128 000 roupi, ki finn res dan so posesion pandan enn ane? Nou ena apepre, dizon nou dir, nou ena 90 000 fami mizilman dan Lil Moris. Dan sa 90 000 fami mizilman, komie fami mizilman ki ena 128 000 roupi garde dan zot posesion? Tre minim, tre minim. Nou kapav arive dan sa 90 000 fami, petet 10 000 fami, petet 15 000 fami pou ena 128 000 ki'nn garde, ki anplis, ki pa'nn servi pandan enn ane. Alor, vedir dan sa sitiasion la, se selman enn ti porsion de la popilasion mizilmann dan Moris ki pou tir zakat. Dizon, nou dir 10 000 fami, lor 90 000 ki pou tir zakat. Par kont, si nou desann benchmark la, nou met li lor silver. Alor, silver, li apepre, dizon, 15 roupi. Nou dir a tit dexanp, li 15 roupi. Nou dir koumsa, 595 gram silver. Pou ki sa se nisab. Alor, li pou fer 5995 plis lamwatie, alor li pou fer ankor 2500. Nou fer li enn sif ron, 10 000 roupi nisab. 10 000 roupi nisab. Konbien dimoun, konbien mizilman dan Lil Moris ki ena dan labank oubien dan zot posesion 10 000 roupi inn garde pandan enn ane? Si nou dir nou ena 90 000 fami, definitivman, nou pou trouv nou avek enn nonb de fami tre konsekan, petet 20 000, petet 30 000 dimoun dan sa 40 000, petet 40 000 fami ki ena kelkepar 20 000 roupi inn garde pandan enn ane. Alor, donk, si nou dir la 20 000 dimoun, oubien 30 000 dimoun, oubien 40 000 dimoun pe tir zakat, si nou pran reper silver, e lot kote, si nou pran reper lor, se selman 10 000 dimoun ki pou tir zakat. Alor, vedir ki metal presie ki pou pli profit bann dimoun pov si nou pran sa kom nisab? Biensir, se silver. Alor, donk, bann oulama, zot rekomann ke enn mizilman, li swazir so nisab bazan lor silver. Ki vedir, dan Lil Moris, lopinion ki pli realis, se lopinion ki pli korek, ki pli profitab pou bann dimoun pov. E li fer sa, li fer nou kalifie pou nou tir zakat, parski se enn loner sa, nou pe tir zakat. Alor, boukou dimoun, sa ibadat, li resi pratik li, si nou pou pran, nou reper silver, e anmemtan, la, boukou mizilman pou plis benefisie avek larzan zakat. Donk, lopinion Imam Abu Hanifa, an premie, li pli ideal dan kontex Moris. Donk, frer an Islam e ser an Islam, si nou anvi tir nou zakat pandan lemwa de Ramadan, si nou fini ariv le sik 12 mwa kalandriye liner, e sa finn tom dan Ramadan, alor ki nou pran nou nisab lor silver, nou gagn pli boukou sawab, e osi nou vinn eligible pou kapav tir zakat, sinon, boukou parmi nou, zakat pa pou aplikab lor nou, ki vedir nou pe rat sa sans pou pratik enn ibadat, e anmemtan, li pou pli apropriye pou nou bann frer e nou bann ser dan le bezwin. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.